Jadi bomlo joi joi pen sengve arlo. Inut Assam araje, sarti selok ta theklongne. Sarti le prang ta mesengve do-e. Komat ching aphansi nang lapu-an kejadi dam. Ahok lo ma nang thanji ma nephan. Lapu-an araje keme ma. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live studio along puthot ilitum manpeng kedo abangphu, ilitum non alom di singing sensation lo alangli sitame. Penang an viral lo alangli alunjir sitame, alangli ke kaprek kali, ilitum Karbi Anglong nihang nijang pen kahelo nei adim, di kepaphi nei adim pusitame ilitum kadokave chechinilo. Aphrang ke Langlokso havar pulo, sitame non abang ke ilitum Borpung Tarapung di, sitame non ke tovar lapen tower ohata non ke selam bomlo bo. Lasi halaso havar pen sitame ilitum lason lunsepo lunsepi alanglitum aphan promotional kangthur ponji aphan ilitum ani aphan sitame inut angjir lo, alangli amen koson de? Kache Teronpi. Kache Teronpi, alangliphan sitame nelitum ahemtun an damsi nelitum Karbi Anglong Live pen alangli pen sitame chingki chethan mate lamthe si jaimek dengponlo. Lapen non ove kimi pen ke alangli si kechenglo bon. Athema non penang an ajak dolo, lunsepo lunsepi nangplangple hadak pen hedi. Ta alangli hadak pensi nangplanglo. Lasi alangli akai alamo, alangli ajourney, alangli lo kacharli ko-an angdeng ma, pen arong binong konat ma, sarpi sarbura amen, angton pen alam di, kai alamo alangli pen le lamthe isi ajaimek labangso dengpon lonang. Aphrangsi nangliphan akiru pipajirlo, lapuson Karbi Anglong Live Studio along nangli apor nangchipi pen lamthe isi ajaimek along apor nangchipidun thek apot. Tangte nangli ahin pen le Karbi Anglong Live kelang atum aphan thihek pen intro chipiknon, nangli men binong, nangli rong binong, lapen nangli school konatsi kedun cheng ma, ti, nangli struggle aputhak ilitum non ningkan 15 ningkan 20 aphi chedam thu lonang. Chok, chok. Kardom, aphrangsi Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan neli ahin pen suri suri akardom pajir-iklo, kardom. Neli men lake Thare Sarbinong Rongphar, neli rong lake Borpung Khelan Terang arong. Lapen de neli po amen Joysing Rongphar, lapen te neli pei amen Busik Rongpipi. Non amat neli dobom ke ladak Diphu si do, lapen te neli kecharli, lo kecharli cheng lake Dokmoka UC School, Government School, ladak si neli kecharli chenglo. Oh, nangli rong binong ke Borpung Tarapung di? Borpung. Pulote hadak le nangli lo charli kali ma? Kali. Oh, bihek pensi? Thoi si do. Mane hadak ke ilitum kadokave ta chinilo non chuning pining si asap kachingthur angthek theklong lang mati. Hadak school mesen ave, pirthe kenangji ason anta ladak kadure saide. Amatsi akhei lo vang nangkok titik lo kecharli aphan. Amatsi bihek pen nangliphan dak nangvandet. Oh, te sarpi sarbura? Neli sarpi sarbura abang ke lalo neli aphrang chethan damlote ningduk alam lo, neli pei ke pabanghini ason lo. Aphrang neli pei abang ke Rongpipi, non neli pei abang ke Inglengpi. Alam abang ke lason lo, neli hini angdeng charlibom ahut, neli pei abang lason budi lason kekang akeso kelong pen ajok alangli abang 2012 aningkan alangli rong chevoijuilo. Lapen amatsi netum ningkan hini ne ningkan thom ne an ke netum pajangrelo. Amatsi neli po abang ta hala alekha lapen te netum aphan nangchematha pen ajok alang kaprek arloso en thulo. Oh, pinu le hai. Amatsi, sarpi chevoi abang nangtum bikrai ayan lo ma? Neli abang ban bi ke bi-o-e lo ta neli pen akibi neli mutum arloso so banghini dolang tha atum abang ke bihek hak la. Pei arji non ta ning dolang. Chematha dam pame pulote ning do sitame kateng ne si ke-ong lo. Oh. Mane hala halaso ahut ke la non ason smartphone puta ave. Amatsi anke hadak inglong adim pinang mati. Amatsi la mohor hai ta avedet amatsi apon ining pine, do pine ning dolang ma, ili pai pen konane kejui, nane han kiri dam, pine lang nangpanglu, pine nangthengret, pine ason ning dolang ma? Ning kedo et saide la, isi ingnek ta meme. Auto incident. Neli pai aphan non puta ning kedo-e ke lalo, lang nangkepanglu nangketheng lapen te. Ephong la school nangkethondun ahutlo, ma neli ke hasut inglenpik, neli penang an arta ahut he. Kecho kejun punon keklem kedam punon inglenpik amatsi nelitum ke hadak ke tovar cheleng un-e mati di gari motor abang ke amatsi keng pensi vanglo, neli po, nelitum korte do-an ta dolo, neli pai ta dolo, amatsi neliphan bag nangpavanlo, lason, pen choi a-bag he. Pacheveklo, ma ke neli bang paphidun hup titiklo kevang ahut, amatsi inglen ongpo ma neliphan son tovar bap ajo nang bai kangphit. Alang ta kangtheklo, nangkangbai ta nangkangbai kanglo, amatsi ne bang ke tovar alongsi lason pihamsi chirulo. Puja lo an ahut pen lo pute lason an abat phudundedetpo kachiru lason son ta dodun mane kanglen thu onglo neli halaso ahut. Poya, mane non abang ke neli po abang ta ko. Non abang ke aphrang nang kanglen nang pai nangketheng theng. Non abang ke rot hem ateng pusi nangkepu neliphan neli po abang. Oh, non abang ke dam ke pra pu non kam chat pu non kecho kejun ahin pusita. Hala abang mane kadokave atum ta dambomlo apor ding menli nai, puja lo mati pai abang ke, mai pai abang ke, nangchelem rom rom rom, nangther rom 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 lo. Ai oso ta kai ta kangle ma, baba jo nang doi kangpi. Lahai ning dolang di. Oh, dolang. Oh, te non, pinu pen koson nangtum a-chemistry ke? Ta pulo neli. Ta pini ke phlak lason ning aklong pen ningjing angtung ason do ma pinu aphan ta? Choro nangji, nelitum aphan isi kopai keme, lata neli pai nang-o kangbu poi aphi sitame, non neli po kevan abang, lake Englengpi. Sitame alang ta Rongber Rongthak ma? Oh, Rongber Rongthak. Alang ta aphrang Rongpharhem si kele ajat he. Amatsi neli po pen chetong loklo, alangli ta, osomar banghini do, pinso inut arloso inut. Amatsi nelitum aphan pu nelitum chetong loklo sitame alang ta, non amar nam kanghon pen nelitum aphan lason ke, keplak ajat ta ave. Alangli asomar apok asonsi nangchinghon ma laso pen ajok amatsi nelitum ta pinu ko abang kehanghedet. Ala neli pai pen akur le prekjam pusitame nelitum ning kachingsam pen pai pusi hangdet. Amatsi alang ta laso ning kachingsam pen amatsi nelitum aphan ta kaike ta kanghon abang ke nangplakte. Nelitum aphrang neli pai pen pulote nelitum abang ke korte abang ke banghini ingjir inut vet. Oh, ingjir ta banghini he, sitame neli pai pamo kangki bisi abang ke ningkan 12 arta along pen la non neli pinun ta neli pai lo nangle thu-et si alang abang kachevoi he. Amat chevoi thujui amatsi non abang ke. Lo ke alangli ke? Mane amen ason ne? Rosemary Rongpharpi. Alangli abang ta lokpik arje ta mepik nelitum hem isi angbong pen nangchepekdun chet. Ante oso sai pen nang an ta thek labangso so. Ba. Lapen te non ason nangliphan ason ason ke alangli ke nangchingki thekpikji, mane arleng kethe pen ta lam chingki thekpik ja. Mane lason achethe chihekji apot thai lo mene he. Nelitum aphan piri an ta nangchokpet et ho. Mane la-an ke bi oso ta. Mane ketun kedang pen tanglok, kangthi kecham theng ke-en. Kadokave klem lap labangso so. Sitame arnisi arni abang kopai kelangno pen ajok, nelitum aphan ta laso arni abang ke kiru nangkethai mepik. Alang langroi ok kiri damji kedam amatsi haladak amatsi lason tomon langno pen ajok dam amatsi alangli akai abang jutkoklo. Nelitum an ta chethe chedengdun longle labangso so. Koson lo ke? Nelitum ta chini entetlo, alang ok ri damji pu nelitum aphan nangthanthe he. Mane oso ok ketur ta ning hangpik ja langroi, nelitum along ke langroi the-o mati. Amatsi la lang kejang yan ma? Lang kejang ke kali. Mane lason ok tur bom hala jirpi oso abang do he, penang an oso lam thekchit puja he. Amatsi halaso so abangsi nelitum abang arjulo, oso abang nangthanlo, koson son pen loklo. Pini alang lason ok sangti pulo do mati di, lasi kelong cheng amatsi nang nangpaklanglo laso ok amat alang abang chingnek ret, chingnek ret, laso kechingnek pen amatsi alang pu amatsi lang along krep joi. Mane la-an kesan un ta un-edetlo pu ya le he. Amatsi ke nelitum abang ta chinilo he, mane tomon langnolo. Lasonsi kamathalo. Ete ma. Amatsi non abang ke ning dolo, ning, hope ning. Neli class 9 charli bom ahut lo bon. Ning donopik alo neli ta laso ahut, ala so ningkan abang neli ta kopu pane room si dokok ajat le he, amat poisa sa po dorde chet kacho-en dam amat neli po abang Langlokso an abang ahut pulo, amat Langlokso an damlo, neli po abang ta vangvedet. Amatsi hem pale pin pulo, amat neli keng pensi kedam neli halaso ahut. akeng pensi hem an damlo, amatsi laso kechedam. Langlokso pensi hem dam? Oh, neli class 9, class 10 ke chethan therak le ho dak Borpung pen dak Samelangso an ke neli sang lin pho tame, lin kep tame nangchupar phang phang po lapusi dak Samelangso an neli keng pen kevang vang neli. Halaso ahut la-an lake kosto nelitum Borpung arat atum. Sitame la-an pen sitame mo arnisi isi angdeng ledun nangji pu pen kamatha pen ajo. Amatsi non pini arni an abang ke lapu an angdeng ta nanglele jo. Te non aphi pen ke, pi pen ke? Non aphi pen abang ke la, non neli pai abang ta aphrang hala apenan kepamokang. Oh. Pinso inut arloso inut. Oh, acha, acha. Amatsi pu nelitum abang ta pinso banghini arloso inut vetlo mati di, amatsi injir abang ta banghini chelong thuloklo, lapen te korte abang ta ako bangphli chelong thuloklo. Koson lo nangtum a-chemistry ke? Nelitum abang non amat korte angbong lason kacheputap, mane kachebohong lapu ta ave, kachinghon isivet. Lapen te neli mu atum aphan anta choro nangji, la non akibi atum ta lo kecharli ta theksoi. Lapen te kachingki kachethan punon, kam punon seta anta kechoro nangji athai saide lang non amat ke. Mo thedung abang ke chinidunde la he. Te nanglitum arong alam sapo nangchethan tha, nangtum arong kosonsi komantu ningkan si establish lo, konat pensi original hadak kele ma, nangtum rong binong konat lo, konat pensi nang hadak an kedodam koklo? Neli labang ke nangthan thekthedetji, sitame penang an aningkan pensi hadak, neli phu atum ta hadaksi kedolo, amatsi neli pu ta hadaksi amahang thek pen. Ningkan pharo isi bak kedo. Oh, la-an alam abang ke do nangpo, sitame exact neli la-an abang ke chinine. Ako pensi dobom ason he. Neli ke mathadam pute non head oso lang neli di, amatsi lapu-an abang ke chinine sitame. Ante rong ke koson non te, lo kecharli ahin chingthurlo ma, ove kimi atum? Aphrang pen langdam pulote non amat abang ke aphrang pen cheprek-o si neli thekdamlo, mane matric nangkepass aphai punon, mane BA nangkepass punon lason, mane abang ke teacher keklem, mane abang ke lapuson ta dojai lo he. Non poreng abang ahoi ke kelong abang dolo ma council lo? Lason abang ke nani pen dolo tahai mene Borpung bus amedak ta asap area ke themchot mati di, amatsi neli ta kachini-et ke kali lang. Te nangtum rong asar ke ma lo ne? Nelitum arong asar, aphrang hala, non dobom nelitum arong asar apo abang ke Khelan Terang pulo, lapen te non recently mane present abang ke Dhorom Sing Terang. Oh. Alangli an. Te nanglitum ke konat mondoli ne? Neli abang ke Presbyterian, aron abang ke, aphrang ke Borpung mondoli lo he, mondoli pi. Ladak ke arong ta thetan. Ladak risomar korjang loksi 100 plus si bon ladak. Wah. Halaso ke neli ta ning arong-o sitame lapu-an girja pen kedun abang neli ning hang-o-e. Sitame Arnam abang ko isi planning kuri thu amatsi hedi nelitum aphan abang fellowship nangpithudetlo. Oh. Non abang ke nelitum la Khelan Terang arong along abang ke fellowship langlo, sir fellowship pu dokoklo. Amatsi dak abang ke youth abang ke akethe avedetlo neli anchot lo. Oh, amatsi ke neli abangsi kadokave chepangphu nangkoklo non abang ke. Anke ahut abang ke choro nangji mondoli atum sitame neli ningkan isi an theology along experience endun. Oh, konat ano ne? Neli Jharkhand ansi experience endun aphan dunlo, ningkan isi an. Oh. Amatsi ladak a-situation ta la-an me-o-edet amatsi neli po abang ta, neli ta nangvan ke nangchinghon duk ho, apot helo nana ne lapuson akesung nangpachetong lake neli ta ning hanghe pajal he. Panang dak mondoli along le lapu nangcherapdun pejai pejui ne pu amatsi dak neli pu alongsi pu cherapdun pejai pejui lo la nelitum a-PS along he. Pen ahut abang ke pu sermon kethan ta nangpatanglok titik neliphan abang lam thekchet pusi nangkipu pu la te mane puriar atum ta lapen mondoli atum seta he. Oh. Amatsi thekthe tame pu ahut abang ke Arnam alam ta thandun lo pulo jo. Koson lo mo pastor ke manjang ning. Lapu-an abang ke un-e ta ji. Ning le hang pusitame hala kethek abang. Lapu-an avedet neli degree abang. Te ma lo hadak ke pastor? Pastor ke mane lason ajat ho, nelitum lason Presbyterian arong along abang ke di. Pastor pulote lason isi mission along, mane isi pastorate along lasonsi dopo he. Ke la mondoli along abang ke dak deacon dopo, mondoli asar dopo, evangelist lason. Oh, lasonsi dopo. Oh. Lasonsi dopo. Oh, Buddhist, oh, che, Baptist atum abangsi? Oh, halatum abangsi lapuson ajat bon. Oh, acha, oh, oh, oh. Hadak dopo Baptist atum ta? Oh, do tema hadak Baptist do, Lutheran do, Catholic do. Oh. Kedo sik ong haladak. Lapen Honghari ta do he. Nangtum hadak ke childhood ke mama lo, best friend rong? Neli non ke alanglitum ke asomar inut banghini saidelo. Non abang ke neli ke rong dam tame, pine jui tung du pute alangtum pen hang lapo pu jui jui po he. Ta sarmar pensi jui nangkok ke tik tik lo. Kosonsi nangli kejok vanlo? Neli jirpo atum jongsi rong, jirpo atum jongsi. Sosome an lam lo bote. Nangli bang so si jok. Mane jok bang. Chipu dam thekthe neli ta hedi. Isi angdeng ko an abang ke ai, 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 pu-an alo neli ta. Neli po atum ta, ai, pu nang pisen pu bon pu-an si nang matha tha alo si ta hedi. Sitame neli bang koson mane ke la matric tokdet pen kachimatha abang hedi. Mane ne pisen bote ne pilo pachopo, ne pilo pa-enpo. Ne methang mane ne chelong thekthe laso kematha amatsi la ne jirpo atum bang enlap ta neli abang ke jokpong nangnak lo non pu-an. Te la pine tomo do ma school life along pine nangli kosonsi kejok ma? Neli athema nangli non ta nangli ningjelo mate. Ai, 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 laso so en jokjelo bon. Kejok koson, abang ke neli ta chechinine lasi isi abang ke pudam pute la ta lekha alam pinak mati di. Lalo, lalo. Sitame chingki ke kali, halaso pen ta neli ta chingkidun pe jai pije he nani nana. Sitame keche-endetji, lason chepondetji aphan abang ke arnam koson pen amei don nangkethap lone, sitame laso abang matha damdedet neli abang. Pine sharing tungduk son do ma, nangli life along. First love lo, nangli school life along. Crush lo, pen lason do ma, lason incident mane life, mane break up det pen ekdom depression damjui. To, oh, lason. Lason dam lote, do ke do sitame lapulo. Mane halaso ahut neli class 10, la non lo nangkecheng ta, halaso incident pensi. Oh, to labang nangcheng chethan ve kosonte. Oh. Neli lapulo. Halaso ahut kekan si neli bisi neli ning kehang, neli pai abang alang chevoi vengko kekan nanghekai pi neliphan. Oh, kekan kilo nang ning hang, oh ya neli pai ta, lapen neli po sitame. Kekan me koson kekan ya lo mane? Lason ove lun pen he, mane non son hip hop to lahai ja hedi. Oh, neli pai abang ta alang kethek an pen nangthanpo, kali alang thekthe pu tame, komane son okorjang thim chot aphan son nangpathanpo, lapuson aja. Oh, aning hang, oh, ya bon. Amatsi halaso ahut pen kanbomlo, sitame neli pai chevoiji an abang ke nangthan abang ta avedetlo mati di. Amatsi lapulo. Vangbom, vangbomlo ma class 10 alom lo bon, class 9, class 10 alom lo bon neli. Lason ove kechingki ahin abang kechengdun. Lapen amatsi so ove kechingki ajoine pen amatsi pini an abang ke la lunsepo ahin abang neli. Halaso ahut pensi kemang kecheng. Mane halaso ahut neli depression damjuilo he. Oh, la lun ketok mane alangli amen pensi tok nangkok le. Oh, lason aja le. Oh, Karbi Anglong Live kelang arat ta chining dulu. Komat abang philo. Thandet ta abang ning oi eji dilo. Oi. Kedamtang alam mati. Lalo. Non le. Isi abang kedak abang ke kai lam kachethan adim pinak lo mati. Oh, lalo. Lalo. Alangphan chokche-o puta neli pudam lo he. Oh. Amen abang ke lalo Monjir Rongchonpi. Acha. Nangtum rong isi ma rong berong tha? Rong berong tha. Oh, oh. The same school he? Same school ke kali. Sitame alang ke private school si dunbom. Oh. Te konat lo nangtum kachetongcheng ke? Neli kachetongcheng abang ke lalo neli keparo semar nangkecheng, cheng ahut lason kan-o mati di. Oju pi temen ama laso sopi ta kan thek, te keja. Lun ke, jada lun ta alang ta kan thek. Acha, acha. Mane ke? Tame ke kopuson ta ne mane neli ta neli ning dokdetlo he. Amatsi. Acha, nanglitum propose cheng ma alang? Kalang, neli si propose. Amat nang accept ma? Halaso ke, accept, nang accept, nangtum, halaso ke mobile avelo bo? Avelo, ti letter, lapuson lo jo. Letter, ma aphan lo pidun? Jirpo la, jirpo do mati la non, piso en la batum ma jirpo. Oh. Latum si nangrap. Latum si nangrap le. Chatlot latum. Chatlot latum. Mane halaso ahut homan humi lo jo, mane so dorep ja hedi. Acha, acha. Amat dorok ke? Non son neli letter abang ke. Oh. Alangliphan lodunlo pute alang letter abang neli lapuson aja lo he. Oh. Amatsi propose lo, alang nang accept, nang accept lo he. Amatsi ke neli ning dokpik anlo alangliphan. Oh. Dokpik anlo, ahok alam si chethan lo he. Amat ke ningkan ko-an lo nangtum relationship? Pu chebhong pasai pasui pen ke ningkan phli an lerok lo nelitum abang. Wah, ningkan phli an pulote chubuche arta lo le lake. Kalang, kalang. Mane la-an nangdeng nanglepo lake. Ningkan phli, ningkan pho an ke. Neli class 9 pen, class 9 pen kali ho, class 8 pen bon neli. Class 8. Class 8 pen, class 8 second year. Ahut pen abang ke lapu-an chingki the-o-e lang he. Sitame class 9 ahut pen abang ke pura neli ta alangliphan si focus lo. Oh. Focus lo, amatsi ke ningkan phli an nanglerok lo, amatsi koson pen ne kopai abang chetondedetlo he. Amatsi halaso pen neli ning ke-oi pen amatsi neli abang ta. Koson lo alangli si nang avoid bom ma ya le? Oh, lason aja lo. Pudam pulote alang nang avoid bom. Nang chingki ingtungtedet lason ya. Neliphan abang ke bang alam pen ajok, ba alang kopine lason chepahaiji aphan nang kebok thap lapuson si. Oh. Amatsi ke nangli bor-ilo ma aphi? Neli bor-ipik an. Train na, same train platform along chevanji aphan. Bor-ipik anlo, ma Ke aphi aphi abang ke non abang ke alangli ke osomar banghini lo. Oi. Halaso ahut abang lapu jalo hel ho. Non neli best friend lo, Sarlong Rongpi, alangli abang nangthanlo neli Belor hem alongsi do laso. Abang ke Sarbinong pu nang arjulonglo ma pu Monjir pu nangdetlo pu alam. So ajo ta neli prek dak lang ta laso ahut ke neli chingki ke ajir ding ulo chikak-etlo. Oh, acha, acha. Sitame alangphan hope abang ke do he, mane matu neli chelongthu tahai pu asi hope abang ke do ronglo. Oh, ya. Amatsi alang nangkethan abang ke neli mane chotang ingtungdedetlo, juntang ingtungdedetlo. Nangli keng arum pen longle beda son. Lapusonsi mathalo. Depression damjuilo di nangli so. Depression damjui khangjanglo, sitame ason suicide tong ho, ajat tong ho, ason abang ke mathathe he. Sitame halaso ahut neli hingnopik anlo, kecho thap, kecho thap. Hor ok pirthe lo. Hor ok lapusonsi neli kai chephalangno halaso ahut. Laso pen ajok kecharli nata sapo tikuk chelo neli. Definitely do-i tema. Amatsi second year aningkan an abang, second year, first year aningkan abang ke sap sap chelar chet chet he, amatsi ke neli lason ke hingno lo pu amatsi lun ahin abangsi focus lo. Oh. Laso. Tera ha, tam, ultimately ke nangli ke la lun ketok ke, kecheng pen ke laso incident pen le? Kalang pule pudamdet ta choklo ahok. Oh. Laso pensi kecheng damlo. Aphrang lun ta ning hang-o he, arju-o sita lapusonji pu abang neli matha dam. So lo hem ke nangli lun ta bahut nangliphan pini hem asor atum pini rong asor atum nangpu pini dolo ma ason? Kalang ahok alam do, neli bihek angko abang ta lun kelun pasar ning thek dikpi. Oh. Ne halaso ahut la, oh, lapuson ya he. Hala rong along, halaso ahut picnic lapuson kecho he di, lason chihung pikpi. Oh. Kela mai lason abong phara tar tanpo he di. Oh. Anke achar pen lun asi arjulong halaso ahut alun kachihung nai ta hala Bronson Terang lahai atum alun. Kela sono Jiten Terang. Oh. Lahai atum alun he la ahok ma album lang chichil he lahai alun si karjulong abang ke hala arjuding, untik arjudunpo bang bonlo pute neli abang ke lunpo. Ekdom. Lapuson jalo nani thengpi arongso arlupo pasar ning lapuson jalo. Amatsi ke hala neli phi abang ta, neli pai abang ta he di. Sarbinong nai mane nangdunlo pute alang lun nanghangdun kongpo theng-en pini ta phere re ho iphone tangde pupu neli phi abang ta he. Oh. Amatsi ke nangpon ponpo dunpo lapu lun hangdun kong ke tik tik lo. Halaso lun lun tik lapen te non class 9, class 10 an ta lun-olo he. Amatsi neli pen hala neli ni abang ta nangpupu. Lun lun be ari nangse jing ong lapusonsi nangpupu. Bathroom singer ta neli le pupu. Lapusonsi. Amatsi ke ta pu ta lun bomlo he, try bomlo. Oh. Mobile pen che-record, che-record po, arjupo, neli po abang ahut keypad aphone hai en en he. Oh. Ke lahai bang aphone pen pacherop, pacherop po, che-record po, charjupo. Ke pusi a-feel abang chinine bom le he, abang ke seta kekan si halaso abang ke bisi rat aphan kachepeklang. Lapuson lun lunji, program pini along lun lunji pu abang matha damde. Te rong ke nanglitum ke bihek angko kopi pilo kejui jui ke rong? Nelitum halaso ke elon ave pikpik pusi pu nangkokpo. Nane ma lason bap jorma naman plum ketet. Langroi sangti jo kejui, thengno gari kekim lapuson pensi rong kejui. Amatsi hala arta abang ta penang an kedam abang ke chethekdundedetlo la. Oh. Hadak school ta avedet mati di. Amatsi arta kedam abang ke chinidundedetlo. Lason do charli pen lote lapuson angdeng le unji pu abang ke mathathedetlo. Lahai pipo abang ta kachinine pen ajok lo he jo. Amatsi rong kejui si penang an arta abang ke chodetlo. Te la matric pini ketok ke hem pen dong up down lo ma, mate komat me hem dong dodunlo ma, mate? Neli ahok alam class 2 ahut pen abang hem kedo ke neli BA fifth sem ahut anlo neli bang hem kedo lo. Bang hem lok si dolo? Bang hem pen lok lo. Ma, kosonlo bang hem kedo experience ke, ahut pen ke tam ta inghor nangpo. Kalang, kalang. Ahut pen ke di ansam ta kemen ui ta nangpidet. Ahut pen ke kam ta nangtoi ret. Ason kosonlo experience ke? Experience abang ke longpik khangjang anlo neli bang hem kedo abang ke, along abang ke nanghonpik, along abang ke tam longpik, along abang ke lapuson kam duk-o, pe richok nang are lapuson ta longlo. Lapen along abang ke nangton ekdom emang archi nangkehang anta neli pholo. Ba. Sitame pusi emekkri abang si pekreng ponbom, vangbom pensi pini lapu-an angdeng abang ke nangle lo he. Sitame choro nangji, neli first year pen BA fifth sem ahut an abang kedo ahut abang ke Tisso hem si neli kedo. Center si kedo he. Amatsi alanglitum si kiri ajat bon kedo oso nangji, mane class abang ke ajat ta chok. Sitame free o nangji oso abang. Ya le he, hala dak sarbura do. Mang ke hempi ason lo haladak, mane sarbura si haladak kehon jalo he, te sar olo. Seta lang abang detlo so sarbura aphan. Amatsi neliphan abang kopupu pen nanglongloklo, amatsi ke neli si la nalo he sarbura aphan. Ningkan hini an bon haladak neli kedo he. Mane hem ta neli ter abang ta pater longle lapen te vitpidet lason son lo. Amatsi hala neli ni ba ning nangchingsam ong amatsi mane phone a-recharge lahai kadokave anta neliphan hedi nangpahum he, mane kecho kejun gas anta he. Mane neli standard pensi dolong halaso Raja Tisso hem. Amatsi ke haladak abang hem angtar do lapu ja. Amat ke neli abang ke aron abang ke pen ta chethanlo Christian mati di. Amatsi lapu-an hala chi-un-edet lapu jat bon. Amatsi ke la keso ke-un-e lapuson dokoklo tho, alanglitum amondir chelang. Oh, lapuson lo, ma Christian oso kebi apot pu ya le he. Abang ke la netum abang ta ning nangrengno daklo, lapu-an oso le netum kosonsi keterekpo ma pu ya le he. Hala sangli sanglang kelang si ke. So alam lo. Abang ke thila thila la netum abang ako phar to si alangtum puriar si vel he. La ong Erwin Tisso alangli ke doctor. Alangli abang ke langhin si pen ison posting bom ya la he, hadak si dang ya lo ma. Ladak le dodun rong non bom. Nang ong long si apu nang aram thupo pulo he. Abang ke laso kacheterek ho ke la nedung nerai atum ta hedi mane nangchirudun, ba nangchirudun ho neliphan. Mane lason kedam mane ladak neli lun ta lun o mati. Sok erot ta neliphan nangchithi nangchithi ho laso ho. Mane abang ke suri si nangthonlok po, mane abang ke pharo pho nangthonlok lapuson neliphan sok kerot apor hedi. Nangchithi thi seta mane neli pu pachetang an pen rotdunpo he. Laso rot along ta lun lun thau po, lun pinang po lapuson. Abang ke la ong doctor along dodunlo, dak loksi ningkan phli so serem bon neli kedodun. Alangli loksi kecharli aphan punon, epi ri punon, kecho kejun punon, ba hem kopine siksak dak ahut alangli si nangkerapdundun. Lapensi ako non neli si angtong kachethang thu ta alangli along pensi neli kecheng. Alangli abang penang an la lunsepo lunsepi atum pen nangpachetong neliphan he. Ilitum penang an di nangli kai alam mu tangdetlo pu ha bihek pen di phan keselam pen. Hatu ajo kelut buguri angsong karlu. Penang an ilitum ningkan ingkoi aphi aphrang damjilo di. To non abang ke nangli kai along kelundun cheng alun. Neli stage along punon, stage rong along punon. Kelun cheng ta lalo, neli bang kaprek alun ta lun ponlo he halaso ahut, setame kechengsi ba neli methang alun si neli kechengsi kelun chenglo. Emang mun keheman pulo. Konatsi kelun dun ning neli? Neli son stage along ke kelun cheng pulote Samelangso, halaso ahut 2019 aningkan bon ho. Kopi program ini? Lason swing, quiz and dance competition lason kebi do he. Acha, acha. Season 4 ahut amat neli, mata neli jirpo abang nang audition pidun tha. Poisa ne pipo. Ne ok ta rengno tiko, botang thilo tiko nang unji pidunlo pute. Ke laso ahut form abang, adam abang 110 bon ho. Amatsi alang nangpacharlilo, amatsi ke neli ta pidunlo he, jirthom an chesiklo. Amat halaso ahut neli methang alun pen hala abang alun a-music si neli pacheton pensi laso alun ke bonai. Amat exact si neli bonailo he, hala ilitum kachinghon Sar Bio Lekthe alun hala. Kanghon la niseng vedover pu alun adi. Bhom kuru alun he. Halaso alun a-track pensi neli bonailo. Amatsi a-track abang ke, track hala abang ke sahab la, a-track lo. Sar, alun a-track. Jir abang, alun jir ati ot abang abang nangli lo. Pu ya le he. Ta pamilai sung pigi bo. Sung o, ti first angko ke neli ma son track arju o he. Amat laso track arju pen mane neliphan isi a-feel abang detlo. Ala kola neli depression ta do pulo he. Amat lahai pensi alamthe abang bonai bom, bonai bomlo, amat ke laso alun pen amatsi vangji. Amatsi laso audition pidunlo, lundunlo he. First pine 10 second, 30 second an lunlo, amat ke la break tangdaklo mati, amat la judge atum dang ta nang stop picheklo, chonghoilo nang alun belek, lapen te hala track abang belek he. O sir, la alun abang ke neli methang si kachebon ta, lapen te track abang ke nangtum ta chinilo, ilitum kachinghon lunsepo track. Amatsi chikeng, neliphan kamatha abang chikeng amatsi neli endet. Ya lo he, abang ke, so pulo nang arjubom, nang arjubom, laso ta laso, laso amen abang klangdundetlilo. Abang ke pusi nangring jolo he, ba la-an talent pu jasi nangpulo he. Abang ke ako continue thulo pulo, continue thulo, lunlo laso ahut neli Mai Sonjit ta do laso ahut la non itum, Sonjit Ronghang. Chethang Klong lunsepo. Mai Sonjit alangli ta laso ahut dolo. Ne, alangli mai winner lo. Neli abang ke second dunlo he. Oh. Ko neli pen aphi abang ke Rupmili Killing Ingti pu alang ta se jumi o. Oh. Amatsi neli abang ke laso methang alun kelun cheng pensi lapu-an angdeng abang kele dunlo amatsi jirpo jirpi atum ta laso chechini dopiklo, amatsi nangpulo he nang unji klem pote unji. Laso ahin abang ke biasa amatsi nang try bom vangbomlo he. To ante ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan ingkung isi ba, laso alun. Lapulo. Oh. Mangmun kaheman kanghon ne nangphan, malin adap aphrang ne dung nang ave, ne seng akanghon pajirdam nangphan, mangmun alam le homan asonte ne nangphan pu-an kanghon, ne seng along bivet nang kanghon. Wow. The next stanza abang ke. Oh. Nang jong hele nephan, nang langse len tame, duklang alamthe nephan ju nangne. Wow. Kosonsi laso feel mane laso lyrics kevang nangli mind along? Chethan damlote le pa mo pen asi kachethan ason laso depression hosi lahai alam kita neli kai along kevanglo. Ahok alam neli keduk o. Oh. Neli po neli pai ta chongda chot. Sitame lalo ahoklo, nangli depression ahut pulo. Sitame lun kaselam, lun kabonda, lun lyrics diya te-ot kado-e kaselam joike kali. Kalang, kalang. Koson mesi nangli mind? Neli methang ta chechinine det laso ahut. Neli ning oipiklo amatsi, neli ning bisi oilo pute neli lun aphan vangjui tik halaso ahut hedi. Oh. Lun aphan vangjui tik. Anke halaso ahut ilitum kachinghon alunsepo alangliphan neli ning chingsampik non puta, kai sar Prem Terang alangli lun arjupikpik an neli. Amatsi alangli lun karju pen amatsi la emotional song ta dopik mati di alangli ke. Dote ma. Amatsi lahai pen amatsi ta feel abang chinebom chinebom lo, abang ke laso lun abang kopuson abang dong neli ning along vangjui ne la non ke het ke lun abang. Amatsi ke lunbom, lunbomlo mane neli jirpo abang nang arjudun longlok laso lun he. Oh. Amatsi ke laso lun jumesen ne ko, komat la bonai be, ne methang si bonai di ko. Amatsi labang ta chinidunlo mati he, nang lapu pen alam po kali ma la, be la labang ta. Oh. Kalang, kalanglo. Mesen ko, nang try te unji, biasa bu jirpo jirpi atum ta nangpubomlo he. Amatsi lapuson pensi kechenglo jo. Ante laso lun jir ke officially release lo ma? Oh, labang paklang kelang neli non amat ke kachesik abang mane pura professional aphansi kamatha he, mesen nangji aphansi kamatha la ji. Sitame mo arnisi abang public po laso lun ta. Ante nangli officially release tang lun jir ko-an? 15 to 17 an abang ke do nangpo bon. La-an dolo di? La-an dolo. Mane hala lun le lapu-an chethang o-e bhai me hedi. Oh. La-an ke dolo. Neli lun penang an ke la RJT Cine Production alongsi do. Oh. Lapen Ser Production along ta ejir do. Anke OT Production along hala Ni-om Phu Tokbipi alangli along ta do. Hala abang ta la non het jong alun abang ta hala si ka viral la. Oh. Hala abang ke 7 lakhs le kailo bon ho non ma. To hala le nangparju na? Hala abang ke lalo. Non malo mathare atum ke kachekrong kethe kere, ajo ajo lote hor kejun kangri kangkrang saide, ahem ari chechinine. Kala thare abang ta kom ke. Oh. Non malo ma sami atum ke anuttin kepange, thihu thining chinine ta chepindeng akeme keme, chojak thekthe atum lake. Choro nangji lake alangli akhai sar, Akon Timung alangli si ketok labangso lo. Pachethak lake Lunsepi Karik Beypi pen neli si pachethak lo. Oh, lake album si selam lo ma? Oh, kalang lo. Laso alun along cheparjan abangpi Musumi Bora. Lapen te cheparjan abangphu akhai Prince Jerry alangli si cheparjan lo labangso lamarjan lo ke. Oh. Koson lo non amat ke rat atum feedback ke? Feedback? Nangli family? Neli non amat nahok ta neli khinde thai avelang. Lunsepo hijan angbong pusita, jirpo jirpi pusitame, family angbong pusitame. Neli ha lun lunbom ahut pen ta feedback abang ke neli lunsepo atum along pen lok si kelong. Thetan thetan alunsepo lunsepi atum pensi kelong. Non ama recently sitame longbomlang. Alisa, Lindok Teron, Birsong, Maisonjit, Ikmandiso, la Sarchingbai lahai atum pen ta non puta neli feedback longbomlang. Akimi sai di lang, amatsi neli abang ta interest abang ke pho lapuson dokoklo, amatsi lun kelun abangsi bisi focus ta neli lun karju la-an lo ning kehang. Lo charlibom sitame pu headphone do neli. Lapu-an lo jo, sitame neli lapu focus un, lo charli nata. Lapu lo. Lapen de ajo me kejang tame lun rot kongke pute neli mek-i amatsi me-i lapuson lo jo. Amatsi ning kehang kechipepleng pu ason lo. Sitame neli mathathe, neli se angtong mo, neli si Karbi Anglong kangpi along rat atum arjuji lapen de theklongji pu abang neli mathathe he. Sitame jirpi jirpo kanghon lapen de lunsepo lunsepi atum feedback kemesen pen ajok amatsi pini arni an abang ke rat atum ta nangchinisi ke-ong lo. Hala Mirmili, nangli lun album along kopi hala, non don het jong, oh. Nanglam chak mon. Penang an lata chethang lo. Labangso lun aphan ke kechoro ke pinai dopik neli. Aphrangsi kechoro nai ke alun jirtok abang aphan lo. Neli pisar pisi hang de te alangliphan, Kontimu. Oh, lang Karbi Anglong non ama ke alangli lun si rik prok lo. Rik prok. Sitame alangli ta koson pen neliphan aning nangkangsam, lasi neli kopai metik si kachipudam. Neli ahok neli methang manchi finance plum aphan neli un-e he. Sitame la pisar pen ta koson pen chechinidetlo. Amatsi chingki bon chipatar sai ti alang ta baba pu nang hang bon ita. Yo pisar pu pu. Chipatar o, alang ta nangtengrop nangkode lapuson sa chipatar ta tu he. Amat ke pisar ne netu pen, ani netu pen lun ingtungpik. Oh, sitame ne acha. Lapu-an alun alamthe abang ulai thekthedet. Ate ot abang thekji pi ale he. Amat ke alang mata nanglangbom, nanglangbom le he. Alang nisi hai nangnepbomlo bon. Amatsi ke alang abang la non alun abang nangtokpilo. Akejoi pen si alangli nangkepi choropik anang je alangliphan. Ne, neli mantu ne ta alangliphan tengne ne. Cholun noi baba. Nangsi ta jumesen apot. Ne, nang konat ma bor-i non. Lun non. Lapen ta lun ta mesenji. Unji, chethangji besi nangpu le he. Amatsi ke music abang pabonaidetlo. Pabonaidetlo ke ela ik Rubin Hansigit pu hela Chingrum Studio hedi. Music nangbonai bitha ik sitame ne poisa advance nangkimo avelang. Amat ke lata alang ta ko ning keme pensi advance pive pin nangbonaipilo he. Amatsi ke neli laso music kebonaiji aphan tangka matha sungpik anlo hem pen ta ave neli methang chelong le te. Amatsi neli laso lun aphan lok petrol pump kedodun ta neli chiklo jon ra daha lang. Wah. Ladak Birla HP petrol pump di, ladak dodunlo. Amatsi laso ahut duk ta duklo, hala akam le dukde phe tame arni kachingtang abin avedet mati di. Neli mehang an ta ik lap anlo ho. Sitame ajat pen non laso lun ke ne rat athengno van un bek ne pu mathalo he. Koson lo petrol pump along keklemdun experience ke? Experience abang ke neli lapu-an ke ave tame lapu abang la-an pute la-an pu thaidunpo lapu me la ta ahut pen. Koson lo jirpo jirpi atum nangliphan theklong te ta? Neli laso ahut ta ladak arnisi aphan abang ladak Rongkhelan arai a petrol pump abang ladak vanglo mati di. Amat laso ahut abang e, ai ne mo celebrity atum pen chetheklong lok pute koson ma lo ho pu ta chematha thalo he. Mane la neli lun ajat puno he tame, ya, penang ke lelo mati. Thik ta thik lo la khai Sarchingbai Tisso abang ke bang nangpuri chilung ke. Chonglo Rongbarsang pu dak ma pu. Pai de lo ong ju pu la lo klem nangpo ajat asai ta. Therak re phere re nangpo pu. Amatsi ke pulo klemdunbomlo he amat ke. Laso lun aphan abang ke petrol pump along kedo pensi la music abang ke finance lo. Sitame la ne netu abang ke finance abang ke neli matha sung-olo he. Sitame choro nai neli punu Ramsing Teron alangli abangsi finance dunlo, laso lun kepatang aphan. Lapen ta ako ladak choro thu nangpo ani netu aphan tame. Alangli pu-an ka-famous abangpi pusitame neliphan ason son pen neli se nangke-accept pen. Non alangli pen pachethak alun lapu-an rat atum karju ani chepangsami. Tame neli alangli nanglun unde bon dia si kamatha he. Tame oni pulo ik mandi social number la nangpi ho. Nama ke arjulo di nangli lun pachethak ingtung. Amatsi ante nanglun jailo mambom. Lun ke lunlo di sitame ne lapu-an chethang-o lun ke avelang. Piale sitame laso ahut abang ke dambom hala non malo matha ri alun abang ke dambomlo. Amatsi paklanglo abang ke ajat sita nang alun nangsen tha bom pulo ke alun senlo he music bonai tang-et pen. Arju mesen alun ke sita ne nangse abang nanglang pu ya lo hala alangli abang ke he. Chokni pulo amat ne dubbing lo, dubbing et pen lolo. Mesenlo bom, lun na. Pulo mane ne finance alangphan chipilo, lapen ta apor alangli ta nangchipidun pen ajok Langhin Evergreen Studio alongsi nelitum dubbing lo he. Dak dubbing det pen ta alangli neliphan nangthandunpik ho, mane lake lun nangji idea lahai hedi. Amatsi lapuson lun non bong, lason lun non, ma lun ta lunlo, idea ta ne ta mesen vanglo he. Amatsi ke laso ta ako neli phere hek la alangli abang nangpu kanglo he. Bo alun tanglo pulote, nangsen hade bong ne arjulang. Pu ya le he, ai, pu ya lo ke lun et pen neli alun abang lo thu he, amat ke alangli abang ta feedback mesen nangpithulo. Nangsi improve o-an bong jumesen nangsi ta. Ante kecheng abang ke nang improve o-anlo. Ke all the best pu nangpulo alang abang ta amatsi. Ante upload noi mani pu anta neli permission hanglang alangliphan. Amatsi ke upload non bong pulo, upload ta upload lo, neli channel along non amat 3,40,000 an lelo. A views alun detsi. Amatsi ke ladak ako la non het jong neli kachechini lang. Kami la Ongsaru Kasen Hanse, alangli ke dancer lo, makeup artist lo. Acha, acha. Amatsi alangli abang, mahai laso alun abang nangji tho pu ya le he. Amatsi me-ong chot lam lo ante Ongsar pu ya le he. Mane budget ke ko-an po pu ya le he. Mane neli ke khoros ateng amatsi chethan lo he. 24 ne, 22 ne dam Ongsar pu ya le he. Sitame pupelo la 20 abang nangpinum si pudun he. Amat ke pu alangtum ta matha pen, aja pen, nang neliphan nangmatha pen, alun abang endetlo he. Amatsi non abang ke alangtum keklem kedam keme pen ajoksi Karbi Anglong arat non amat abang ke laso alun si penang an lelo. Hala Ani Mirmili tame kachepayan abang me. Dak abang ke alangli kekan a video abang daksi kechengsi lo tong. Alangli sita. Kekan abang ke. Alang ke hala production atum aphan ta choro nangji he, lapu-an alangtum kachepiduk pen ajoksi a video ta lang mesenlo. Amatsi non amat ke chethang. Penang an chethanglo, non 3 lakhs ta le thukai po bon a views pen. Hala bisi kachoro kepi kangtung ke Ongsaru Kasen abang lo, hala alangli neli lun abang. Nanghumundet. Mane neli penang an chosodun thap le he. Sitame hala finance chetong te chet. Bo project do-olang lapuson. Amatsi ke la Ongsaru Kasen abang aning keme pen amat ponthudet amat non abang ke neli abang ta lapu-an angdeng le thurok, lasi alangliphan ta choro-pik nangji. Kesung keboi anta alangli nangkerapdunsi ke-ong non amat ke. Non het jong chechini pusita. Sila. Ini sono mondoli atum aphan pini kepanong son, Neli kalang chesik chesik bom he, mo nisi, mane la instrument hormu abang, mondoli aphan isi bak chepiji pusi kachematha do. Oh, good. Abang chesik ni do. Oh. Ante Arnam alun pini album keselamji son, Christmas alun jirpo non mate di. La ta non la pining Christmas abang ijir bak olai dunji pusi neli kachesik do he. Oh, acha, acha. Tame la koson pone jo finance abang, lapen hala apor abang lo jo. Non long det son pini seta tangka ahin saide mati di. Lalo, lalo. Sitame chesik chesik he. Lapen te ijir ove alun thok pulote gospel song kachesik ta do sitame patang delang laso alun asap o. Mane ingkung isi an ketok do neli. Mane la non akai ke ili Christian ove atum sitame ba Honghari akorte atum sitame hala hai pha Arnam aphan mathathe po, pirthe ning hang aling lapuson mati di. So alun aphan asap o tok chom do he. Oh. Si laso alun abang ta mo arnisi mondoli atum aphan chematha pen paklangji pusi kematha. Kosonlo rong damlote, non aphrang binong pen non abinong koson? Aphrang pen pulote non abang ke choro-pik nangji arlo isi atum aphan tame man peng nangkepi abang hedi. Aphrang pen ke chelarpik an, non abang ke lason rong along pini pini akam hokam ahut sitame hedi. Maplai pak pen nangkarcho lapuson saide lo, choro-pik nangji. Lapen te neli methang arong asar aphan tame neli choro-pik, alanglitum neliphan ning nangchingsampik, mane alanglitum rong aphan lapuson anong me kevan thek apot neliphan nangroro he. Oh. Amatsi choro-pik nangji, rong be arong thak lapen te la area isi amonit atum aphan sitame choro nangji. Non amat ke man peng nangkepisi ke-ong. Lapen te kesiman angdeng chibong pasai pasui along ke neliphan lapuson nang-solve dun tha puta dokok titi jirpo jirpi atum ta he. Oh. Lapuson aman nangkepi pen ajok lo he. Oh. Ya la. Ilitum penang an alam chethanlo di. Ning aklong pen, non labangso platform along pen, ma aphansi ning aklong pen choro kangtung? Jasemet nangli family, nangli jirpo. Neli kachoro nangji ke dopik he. Aphrangsi ke neli family atum aphan lo. Dorde pho phe ha kecharli ahut pen ta nangkelang do. Lapen te hala bang hem kedo ahut ta nangkanghon atum. La non ason hala ong Doctor Erwin Tisso alangliphan ke choro pik nangji. Penang anang raplo. Lapen te konon la lun ahin, lun rapet atum, lunsepo punon, lunsepi punon tame neli amen penang an esung ponsi ke-ong la he. Hala Lisa, alangliphan ta choro nangji, alangli ta neliphan ning nangpethedunpik. Feedback nangkepidun abang. Lapen te Ingman Tisso alangli ta program along hai hai sitame lun kelun a-chance nangpi ponpon. Hala hai. Nangchang pondet titi. Nangchang pondet titi. Lapen te jirpo best friend angbong abang ke dak thoi abang ke Birsong Inghi lapen te Thangsing Tisso. Alanglitum pensi bisi chemelo he, oh, nama ke, mane kesung ke boy dak ve. Lalo. Pini pu program pini ta neli tangka ave ahut ta alanglitum nangpachodetlo lapuson do. Amatsi alangtum aphan ta ning chingsampik, non hai jong neli ke chipudam pulote lunsepo puta chipu-un-e lang sitame alanglitum nangpajirpo ponthe pon ke lo nangji. Lalo. Lapen te ha rong ajirpo atum aphan ta lapulo, rong chedam pachit pachit ta piso en ritha liko nangke juitha. Lapen te lapuson asai keme aphan klem-untha, lapuson nangpudundun amatsi neli ta arjupo, chekhanglo he jo. Amatsi pini arni an abang ke lapu-an nangdeng ta nanglethulo. Lalo jo. Lapen komat me khas aphan kipupon kangtung do ma? Ahut pen ke nangli reels along komat me abangpi scooty along. Halaso a-scooty ahemphi amen chiningtungduk. La abang ke than ingtung ta chok, than ingtungtedet ta chok, nangli personal life ni nangpot. Kalanglo ho, chibi ke chibilo he, tame hala amen abang ke borno no dak pon neli. Oh, chok, ate chok. Bo hala family atum aphan ta matha nangkok. Oh, lalo, hok lo, exactly. Chibi ke chibilo neli, pin non an abang ke 1 years, 3 months ne 4 months ne dolo ba. Koson nanglitum angbong chemistry ke, mane kecho kejun hobbies ta isi nat ma, mate kematha isi isi angkung ta pu, mate. Non amat ke choro pik nangji alangli ke abang. Keplang kephi hem sopi pule pudet ta chok he. Oh. Ta neli pen ke matha dam pulote chingbar be masap ta neli ke ha inglong pensi lapuson mati di. Sitame alang aphan choro pik nangji, neli recharge ave ahut seta alangli nangthapdet. Bo. Neli lapuson dam nangji ahut ta nangthon nangkok. Lapen te kopine sungkrung ahut sitame nangrapdunlo, lapen te neli ahin abang ke, neli pei neli po abang chingki phunlo alangli ta. Sitame neli pei neli po nangchingki pi tame neli choro pik nangji alangliphan. Oh. Non amat ke mesen la, bang hini angbong seta. Lapen te neli sitame eplang jongsi kopine kebeng kephan avelo pu tangte alangliphansi matha. Kematha ponlo. Oh, oh. Mane non ke. Konat pen lo atomon kevang ke? Nangli ketheklong pen tong nangli ahin pen ma hapu pen? Neli si paphrang. Oh, konatsi kechetong-iklo ne laphan abang ke? Nolong ke chethan lote lapulo, mane face to face ke kom hek mati di, face to la Facebook. Facebook lilo. Oh. Koi de nang nang lo he, Facebook pen. Facebook akai. Neli si alangliphan add friends damlo, ma pu chipachini bom, chipachini bom, ma alangli abang ta koson pen neliphan ning samdetlo he. Mane neli ta ning samlo sitame alam kepabar abang neli si pabar paphrang lo he. Amatsi pupu ta ning chingsam amat pini arni an ta relation, living alangli relationship non si dobom. Ko-an angdeng lo ne charli ke? Alangli abang ke son BA alomso charli amatsi kaprek a-line si charli thu. Oh, oh, oh. Kaprek a-line charli. Non mat ke family ahin pen son lo, nangliphan mame dei ho pu tibul nangtheng set set ke ave bo? Avelang non amat ke. Oh, damsai lang. Damsai lang non amat ke. Mo iplang abang chingde le. Oh, lalo, lalo. Di. Ta ahok alam ke chethan nangkok mati jo, mati chethandetlo. Aphrang alam mo chini ma alangli? Chini tema neli petute ajat alam seta heli. Neli kepho ason anta patute lahai nangkematha pen ajoksi alang abang ke neliphan non amat ke nangmesen lo. Hadak an nangdunlo ma? Hadak ke dunde la. Nelitum Oh, pen nangdun ingdungduk. Oh, lason ta dolo sitame thala. Payat neli abang ta dokok lo, pu family aphan ta matha nangkok lo he. Ahok lo, ahok lo. Nang charli apor lang apor charli tha. Ko jongsi non pen lapu pulote mo nang family atum seta neliphan lapuson akoi dokokji. Lalo, lalo. Kepaklang klepin alunjir dolang ma? Dak sapu ingkung si bang lun chomji so. Kepaklang klepin alun ke do ke dopik khangja ne long he lun he, non ma he do. Bui le lo. Sitame la non guide kepitang la non 10 arni si final dubbing po. La abang ke. Tonte sapu. Laso alun abang parjudetpo. Okay. Jurani vang kaike nanglam kejadi dam, nang pen pete rani kethom. sabune. Mantu neta nanglong pele chepahelo le kaike. Sengve nangbi nangne kanghon nephan. Sengve nangbi nangne kanghon nephan. Wah, jadi mi thurprong le yo. Neli methang si ate oda kepi lapen ta alamthe ta kepi lo. Oh, kopi aphan lo jasemet abang ya? Jasemet abang ke. Lalo, neliphan ne kachepenong lapu kali he, jasemet along. Oh. Kopuson si hala, ove kimi atum pen ka-relate ji ma lapuson si kamatha pen si alun jir abang ketok lo he, amatsi lasonsi alun abang bonta detlo. Oh. Non music ik Probin alangli si bonai bom. Konat production pen lo, non mat ke? La production abang neli lapulo, komat a-production si aning kehang ma lapuson detlo neli non abang mat ke nangli mena YouTube channel do? Oh, do. Oh. Neli tang channel ta non 7K anle thukai lo. 7K anle, bodi te monetize lo ma? Monetize ta kadokave ahirjume pen, jirpo jirpi nang support pen ajok monetize ta unlo, lapen Batai ko-an lo nangli payment kelong tang YouTube pen? Payment abang ke non si upcoming lang, mane sapo chonghong chet nang lang. Long ke long po di. Wah. Neli pacho chiklo si 24 arni bon hon neli la AdSense ta kelong. Oh, de longpo. Ante koson lo page ke, ko-an dak followers? Page, Facebook page abang ke 14K lo, lapen te Instagram abang ke non alom dopik ho. Mane laso alun pen ajok he. Mane neli hala comments pen ita response si un-edetlo. Ajek teng hala neli contact ta chibi thukok mati di, hala contact pen ta hala pulo. WhatsApp lahai hui lang ta di. Sitame dak pen si diya changlo, kadokave aphan tame. Oh, lalo, lalo. Anuttin abang ke respond det, un-edet ji mati di. Un-e, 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 sitame neli tame, oh, laso amonit labang nang support dun ba aning abang ke neli ta dolo he, alanglitum ahirjume pensi. Instagram abang ta 4K, 4.2K an abang ke lelo. Wah. Ke Facebook abang ta lapulo. Monetize lo. Anta asap sap earning bom ke. Chalo. Te nangli favorite artist angbong ma lo? Lunsepo. Neli ilitum Karbi angbong pulote ining kangsam ke do-o he, sitame Individually, individually abang ke akhai sar Prem Terang alangli lo. Acha. Lapen te lunsepi ahin pulote Ani Nitu lo. Oh, laphan abang non mat ke maju ta. Pu ya lo. Ante actor angbong? Actor angbong pulote aban along abang ke itum kachinghon la Raju Rongphar alangli lo. Tangke actress ke? Non actress abang ta, actress abang ke lalo, itum kachinghon nai ani Hevali Teronpi alangli henlo, ning kangsam nai lo. Ante film kelang nangli ning kangsam nai ning do ma Karbi film? Neli Karbi film angbong ke first abang ke la Ove Harchi lo, second abang ke Mantu Sivangji. Oh. La abang ke la neli kai pen ta sap o relate hoi. Te nangli life along nangli ta mo arnisi chithurdun phlut, lusai pangplong rai ison kemang do ma? Neli cheparjan na cheparjan lo, ahok la mana. Oh, acha. Neli methang alun hedi solo song western na ajat he. Oh. Kaso pu do. Oh. Ladak abang neli methang cheparjan det. Kalang. Tangte basa bo parjutha. Alun abang lalo. Kaso nang munthi tha nephan nang sengve along milile ne kaike nangphan munthi ver chenam rani vang ta nangphansi na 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 na. Laso alun neli channel along damte long-ikji. Oh. Kami la cheparjan ta lapu-an thek o-e masi views ta lapu-an damde. Khei pi lo la, lata fashion show ahin abang ke top lo alangli ta, Sonali Hansepi alangli pensi cheparjan lo, so alam arjan lo. Neli channel along damlote long-ikpo. Oh. Si ephrang aphan nangkemang abang ke lapu ahin abang ke stop check bon ke cheparjan abang ke. La. Tame la alun abang ke. Alun abang setame. La alam arjan pini dong actor ma ningtung ba gunda part pusitame klemdun ning hang ma? Lahai abang ke ning hang pu side abang ke di. Setame main si lead actor abang si nang pine pi abang ke labang ke klem-iklo. Mane mo aning oi atum ta dokok thai mati. Oh. Karbi Anglong non amat leadership ove kimi di, rat aphan keja pu non ma aphan non nangli ning kangsam? Non amat neli ning kangsam pulote akhai Lisong Rongphar alangli ta inut lo. Ahok lo. Lapen te Angtong sir alangli ta inut lo. Lapen te KSA ahin nat pulote Sir Amir Jengkro alangliphan inut lo. Do neli lapuson ning kachingsam hedi. Oh. Penang an do. Te Rongbe Rongthak nanglitum ahavar pen leader ma lo ning kangsam? Rongbe Rongthak pen pulote neli ta hadak ke KSA arpusi sabo klemdun do he. Mane cultural secretary arpusi klemdun hadak. Oh, itum branch along. Branch along. Lalo, ne inut abangke neli best friend ason lo lata, Longkiri Teron. Nelitum rong ajirpo lo abangke. Alangliphan seta ning chingsam-o, alangli kacharli ahin tame non ma alangli ta paphrang bomlo. Alangli teacher si klem bom non amat. Te so-arlo angbong ma aphan lo nangli ning kangsam? So-arlo angbong rat pulote songjapi keklem kedam punon. La ilitum Karbi Anglong along. Oh. So-arlo pulote neli labang exact chipudam thekthedetji bon sitame penang an ning kangsam abangpi abangphu ta do he. Tame ladetlo pu abang ning chibi abang avedet. Lapuson ajo. Oh, lalo, lalo. Tame lam kaningje puten ne laso party an ke support pu kali he, hala ani Risika Milikpi ne pine. Oh, alangliphan tame ning chingsam hoi. Oh, lalo, lam kaningje pine mesen mati. Te mentulo rong dampo. Pen rong damlo pulote nangli ta janoi pinu do, pai do, ko do. Alanglitum aphan kopine kepanong. Neli Christmas nangli dokdok lo. Neli non alom neli pai, neli po atum si kheti klem bomlo he. Oh, lalo. Lasi patuve por phun chingki. Lasi la mo next month mane kedamji. Mane hala hem ta sabo party kori dam jomji jasi kemathalo he. Te nelitum aphan nangpon pilo. Nanglitum aphan abangke. Karbi Anglong Live abitung nangpon. Nanglitum aphan abang hangdet non cholo, ta sita apor abang chonghong ikchet la nangkokpo jo. Mane mo la risele kengsele hura so. Laso angdeng an abangke neli ta, nanglitum bithe aphan si kenangsot lo. Oh. Laso abangke. Oh. Si lo hem chedamji aphan si matha bom he, sitame non la neli project tinta dolang. Ijir abang mo pen la parju-etlo, ijir abangke Juji Juji la RKKA family along tangpo. Pen te la ani nitu pen pachethakjelun kechengsi bolun la ta apsar kon temung si ketoklo. Laso dun abangke chepatangji aphan asap apor nangcheji. Oh, lalo, lalo. La tanglo pulote sabo apor rong chedam ra ip si kamatha. Kosonlo Diphu do mesen ma? Do mesen tema. Oh. Mane akenangji ason anta dak along si do-er masi di. Neli ta rong abangke hem sai le do sitame chedamjedet. Nalan kosonlo Diphu ta. Pirthe di, pirthe non ason dopik. Monit aphan nangpamanghu lap. Kalang. Kali di kekeng kangkang atovar dun, kedun di. Penang an ariso ejang atum ta kenahok dopiklo. Kalang. So-arlo atum, itum non ta social media along penang an viral. Ason ason di. Kalang. Pulote nangli kosonlo nangli mind che-fresh, mane lahai atovar pen chepajokji aphan. Ne pine message nangli ahin pen. Neli kalanglo. Neli ta me-o pu chipu un-e, monit atum ok chot apotsi anuttin along ta kechokche kedo, neli ta kedamtang chokche ta dokok tahailo, ba dolo. Sitame non ephrang pen abangke madu a-ove kimi atum non sitame lahai avo pen chepejok nangji pulote ka-ignore abang kenangsot. Mane abangke jirpi jirpo nangkeme pen ajok lapuson non kedamtang a-case haihui ason kolok lapuson ta do mati. Lahai along abang ilitum amonit abang langjai nangpo. Langjai pensi jirpo jirpi tame chibi nangpo. Ahok lo. Juirap nangpo. Mane hala abangke nangpupo he lapu-an mane somnit adom do mane lever-o. Lapuson ta do tahai po he sitame ili akeme aphansi kiri mati. Amatsi un-an ke akeme kiri aphansi ilitum bor-i nangpo. Do mati abang nangkecheng mane lason nangke-approach pen ta kaching kachethan mesen lapuson do do mati. Lapuson ajirpi jirpo masi. Lason ajirpi jirpo si nangpo. Neli sitame lapu pulo la non alom ke ik si un-e ho neliphan la WhatsApp along sitame, Insta along sitame he, sitame hala monit langdun bomlo lapen te penang an ke neli respond dunlo he. Sitame un-edet lapuson. Lasi lo, ilitum Karbi Anglong, Karbi arat atum along lapuson akesung dopiklo ilitum. Mane abang lapuson akesung, mane abangke lapuson. Lasi lahai pen ilitum kachiri ning ta kenangsot neli. Jongjong pen kematha dam pulote. Ilitum artist atum sitame artist a-level chedovet. Lapen te pini khei asongjapo atum sitame ateng pen chedovet. Lasonsi kaprek kaprek ilitum Karbi Anglong ta non ke kethe kere dopiklo mati di. Amatsi la isi abang ilitum kachiri nangji ke lahai lo. Athe non adin akai ke mo pen nangli puson akai lo, tovar kekek kangkang amatsi kedam nangji chiri nang chedang nang lale jo. Shortcut pu man mo. Oh, shortcut pu man mo ke non ne jang hilik jang chu te la ta chokchedet po. Kosonlo nangli ove kimi atum aphan thanji, tangka kabirti nangji aputhak. Athema nangli penan kesung nelitum nangthekdun longlo, nangli bang hem loksi dodun. Peri mena si nangli chibori si peri ta chenamlo. Pen nangli lun kabonda aphan lok ta nangli petrol pump along. Di, janglu kethap staff sitame manlo. Nalo. Pulote tangka ko-ansi value monit akai along. Pen kosonsi kabirti nangji ma. Di, aho. Kelong, ilitum tangka nangli non 500 longpo mo chiklo. Longle aphrang mesi nangli matha-etpo, oh la nampo, la nampo, oh la nampo. Atangka ke nangli long, nangli lepin la. Nalo. Ta nangli ke dak ke manglaplo. Jeans pakni. Kengop. Nalo. Dia purji dai. Atangka ke nangli lelang, ta plung-etlo. Nalo. Laso tangka he. Ana, nangli pocket nangli lip, aphrangsi. Atangka nangli tha he, nangli pocket chethap tha. Bank ta bidam langlang tha. Nalo. Bank kebidam ko-ansi di ining cheparong ma. Lahai ta ahuat en tha. Nalo. Non ke nangli le aphrangsi kiplung. Di? Kalang. Penang anatum ke lason sai de. Lason tema. Oh, dak 10,000 long ni do apot dak pini pen ke keram pangcheng pule. Ke mola nangli de ke chipi phak. Lasi nangli ahin pen la kabirti aputhak. Lalo, neli ta lapu-an, mane lahai ahin kabirti thek-o bai kali, neli ta he, sitame charli raprap lo na. Oh. Ilitum Karbi Anglong along make kachongdat atumsi ke-ong saide la. Oh. Kecharli do-o atum sitame kachongdat lapuson saide la. Sitame lalo, kachongdat chot pen value kachipedun thu nangji abang ke lalo, itum kecho kejun sitame halai methang capacity value pen chelangdamsi cho nangpo. Kachingthang sitame lapusonsi chingthang nangpo. Ahok lo. Ne la-an laso ahormu nam pen. Pute la-an poisa pahin la, laso poisa abang ke ne pini po aphan kopine akerap longji. Lapuson abang ilitum akethak ta kacharli akenangsot lo. Lapen te lo charli lelo ingtonkok. Pen hem dopong lapuson abang ke ilitum kadokave tame klemkledet nangpo. Pini bor-i nangpo, chongdat chot tame. Itum katherak ke lake aphi bikok nangpo. Ahok. Itum ke lake pirthe ke lake dak ke keduk ta dopo, keplang ta dopo. Lake pirthe akhi chot mati. Lasi ilitum plang-o pusitame mo ilitum chevoiji aphi ke lahai akhi ke nangdunde mati di. Lasi chongdat nangpo, kelong an pen hem aphan ta chematha nangpo, emethang life aphan tame chebirti nangpo. Mo anisi ke risele kengsele lapuson pusitame, son apikok nangji, lapuson a-dress nangji puta dokok lahai mati di, halahai aphan ta ke birti kenangsot. Lalo, lalo. Sitame neli methang mata lapulo he, sitame neli ta pusi charli ponbompo, nanglitum kadokave tame pu charli ponbom nangpo, charli pon raprap. Neli ahin pen la-an pen lo kepuji abang ke. Ahok lo. Ha rong a-journey pen non pini Diphu rongsopi along, non nangliphan ke penang atum nangchinilo, social media along punon, Instagram along punon. Lapen nangli laso ateng dambomlo pote mo isi apor ahut ke nangli Sir Bijoy Lekthe atum aman koson ma kachelong. Sir Prem Terang atum koson ma kachelong. Halaso level an kevangji ajak dingdelo. Non laso ateng pulote nangli laso aura abang do, nangli singing style abang do, nangli voice control pen chenglok, nangli bonda lo pote mesen aphansi kebonda, nangli kabor-i quality abang nangli non kelang di, nangli pa kaprek pen nangli paprek chet prek chet ason nelitum nangthekdun long pen nangli style abang ke Sir Prem Terang pen chingri hoi ason ta do. Di, pulote nangli la-an nang journey pen non pini la-an nangdeng nanglelo. Ning aklong pen pilo puji Arnam aphan? Lalo, neli ahok alam dukpik sungpik lapen ta kecharli ahin sitame neli chepadang un-edetlo BA anta la kave pen ajoklo he. Neli ong malong dodun sitame alangli ta ladak pen transfer juilo, amatsi padang un-edetlo. Amatsi lalo, Arnam aphan ta choro nangji. Neli lapu-an akave pen sitame ining kehang hangpiklo tema halaso ahut sitame tangka ave pen ajok penang an ajir keding abang ke neli ning chepithu lutsi dolo neli. Sitame bor-i bom, bor-i bom, bor-i bomlo. Amatsi kechengsi alun kabonda ahut abang. Hala second kabonda lo, alun kabonda cheng abang hala mo pen abang mun khaiman alun neli. Amat neli punu abang nang lun lun thekserpo, lun ijir, lun hakon ne finance pipo. Halaso ahut la music adam ta 3,000 avelang la. Halaso ahut abang he. Oh. La ik abang ta lapu-an music la non ason abang ke selam thekthelang. Oh. Amatsi laso ahut laso alun bonailo, kanghon la ne sengve tovar po. Laso alun abang si bonda chenglo, alangliphan ta choro nangji studio pu ke nangpalut chenglo alanglisi. Lapen te second studio nangpalut abang ke hala neli pisi puji ma nangpo lun do ho, lapen te Nangseng Abinbu lahai hai lun do, hala Radha Rongpipi. Alanglisi neliphan ase ning do-o tho alangli ta, mane finance po. Ne pinu pusi kehang he alangliphan. choro nangji, amat alanglisi jirni jirthom abang ke alanglisi finance do. Amatsi lapu lundun bomlo, second ke alangliphan choro nangpo, lapen te third abang ke LGT sir, Lucas Phangcho. LGT Cine Production do mati di. Do. Alangli ta penang an jirthroksi ne jirthrok ne nangpalun do. Ai kejoi pen. Lapuson avarsai nangpipon apot alangliphan ta choro piklo. Si lahai kadokave ta arnam ahirjume lo pusi neli mathalo. Lapen te jirpo jirpi ahirjume lo ta neli mathalo. Si lapuson thakthak non neli aphrang sitame kadokave ta neli lun arju pen ilitum Karbi Anglong pen angtan sitame lepo. Lapusonsi neli hope abang ke dolo he, ning chethelo. Support ta support bomlo, lasi la-anso si neliphan lapuson aphrang keledunji aphan support un bom ta pusi neli ahin pen choningri. Lalo alangli sitame alangli aseng tong jumepik, lasi anso si di Indian Idol along punon kaprek kaprek platform along sitame dun nangpo di. Lalo, athema alangphan arnam abang si voice pilo mati di. Laso ahormu abang alangli bor-i nangpo. Lasi apor alam ta do, lasi penang an ilitum chethan chimumlo di. Kejutsi ning aklong pen pini ningje ason dolang ma? Kejutsi keningje thai avelo. La aphrangsi kachoro neli lamthe ta kepejutpo, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan, neliphan lapuson ajai mek kepipon apot lapen te Karbi Anglong Live abitung atum aphan ta chorolo. Lasi pini abang ke neli lamthe laphan si ingtonkoklo, kardom. Kardom.